Масийтта шо ду Соьлжа-ГӀалахь йовзаза Нохчийчоь цӀе йолчу Ӏилман-талламан экспедицино нохчийн лаьмнашкахь болх бен. Цу юкъахь историкаш, географаш, кхиболу говзанчаш бу. Уьш лела могӀарера адам кхачалур доцчу меттигашкахула. Ткъа тахана талламан экспедици Нашха хьалаяхара. Тхан Ӏалашо яра цунна а, гонахь йолчу ярташна а тӀекхачар, цигара хьал шуна ма-дарра дӀадовзийтар а. Кхузарчу Ӏаламан хазалло цецвоккхавуьйту, исбаьхьалла ю. Ӏан герга лестинчу хенаца суна хӀара гар нисделлехь а, сан бӀаьргийн сутаралла эша ю кхуьнан Ӏаламато. Мел дерриг довзийча, некъ бохаллица гуш ду, ког биллал йолу меттиг а йоккха истори хьулйина ю. Видите, он треугольник, понял? Кога корта ю шен цӀе. А вуьшта кхуза Ӏийначу наха эвлаяийн зиярт лаьттина корта олу цунах. БӀаьссан яра нисделлехь бакъонца, хьостанера схьа хьаладуьйлу ламан шовда санна, байтийн могӀанаш шашах Ӏенар дара. ХӀара меттиг гуш, гӀаш лелаш и толлуш лелаш болчеран дуьненан ирс лелайо ас. Нашха нохчийн къам схьадаьлла, нохчийн ага лалуш, вуно сийлахь меттиг ю хӀара. ТӀаккха Нашхахь хӀокху тӀаьххьара шина-кхаа шар чохь дуккха а белхаш бина. Хууш ма-хиллара, 1994-чу шарахь вай дохийна цӀера даьхначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кху Нашхара нах, Нашха хилла ца Ӏаш, Галанчожский район чу йогӀуш йолу массо а ярташкара нах юха кхуза шайн дай кхерчаш тӀе баха хьала ца бахкийтина. ТӀаккха хӀинца-хӀинццалц а район метта ца хӀоттош, хӀинца лаьтташ яра, хӀинца дукха хан йоццуш вай республикан куьйгалхочо шен указца юха метта хӀоттийна ю Галанчожский район. Юха и метта хӀоттийначул тӀаьхьа белхаш цул хьалха а дӀаболийна, некъ боккхуш цхьацца белхаш бара, цул тӀаьхьа и метта хӀоттийначул тӀаьхьа деш долу гӀуллакх совдаьккхина кхузахь. Кха хууш ма-хиллара, вайна ма-гарра, хӀара мохк вуно чӀогӀа токхе мохк бу. Вуно кхузахь адам дехаш йоцуш цхьа а меттиг хилла а яц. Кегийриг кӀотарш хилла кхузахь хьалха. ТӀаккха тахана хӀинца жим-жим Дала мукъалахь хӀорш денъеш, метта а хӀоттош, хӀокху Нашхахь Дала мукъалахь дахар ю дӀанисдан дагахь ду-кх вай. Шун тидам хуьлийла лаара суна хьаланехье оха йоккхуш тхан бӀаьргаш дайначу хӀокху тӀулгех. Кху меттига шен цхьа къайле йолуш ду баккхийчара. Цхьана ширачу заманахь чӀармах ехаш хилла олу чӀогӀа хаза йоӀ. Дукха захалонаш тӀекхоьхьуш хилла цунна, амма иза цхьанна а реза хуьлуш ца хилла. Цуьнан аьрха амал йохор ша аьлла, цхьана кӀантана и шен нуьцкъала дола яккха ойла юьзна. Иза схьаяло дагахь бӀо бахийтина цо ехачу юьрта. Цу кӀентан лаам шена хаа боьлча, геннахь догӀучу эскарна йоӀ луьйца йоьллина, царах тӀулгаш хилийтар доьхуш. Цу дуьйна чӀармах ламан басехь охьа тӀулге аре ю олий дуьйцура баккхийчара, бӀонах хилла тӀо бу олий. Цу хенахь аларийн а, дийцарийн а тача туьйра хилла юьжуш хилла халкъалахь. ХӀара меттигаш тхан дедас дуккхаза юьйцура, хазалла, тхан деден-вашас цо, цара иштта дуккхахьолахь дукха юьйцура. Делахь муха ю те, мичахь ю те бохуш, хӀинца дуккха а кхуза кхаччалц тахана 60 шаре бевлла дуккха нах бу. Со санна муха ю те бохуш, Ӏаш хир бу-кх иша. Кхуза хьавеача, кхузахь йоккха йина, вайн лахенца йолуш ярташ санна, ярташ яц кхузахь ерш. Кегий кӀотаршкахь ю. Дуьххьара оха даха юьхьарбиллина некъ пеша бу. Некъаш охьарнаш санна шера дац, кортийн яъни йожар йолуш ду. Хьаланехьа мелла а хало ю регӀанца воха Ӏеминчунна. Сих боларца хьалабаха сан накъостий, ткъа сайх кхаьрдаш Ӏий со, ма дика ду кхузахь цхьана заманчу баьхначу дика зударшна со гур йоцуш бохуш. Акха гезарий санна шайн ламан хьоста ийда, Ӏинчо а буьйш, юха дечигий а боьлхуш, жарах эцна баханчарна тӀаьхьа оьхуш, лелла хилла уьш. Сан боларна мах кӀеззиг хӀоттор бара цара. Цхьана заманчохь пеша йоккха юрт хилла, кхузара охьабевлла боху пешхойн тайпана болу нах. Схьагучу суьртаца вайн тидамо лоцу, шуьйра пенаш долуш, вогӀург, воьдург ган аьтто болуш йина хӀусамаш тӀаьхьалонна аьлла ю. Замано ширйина ю юрт, адам ца Ӏаре терра, амма хӀинцачул а 50 шо хьалха шортта адам даьхна кху юьртахь. Вай тахана Делан пурбанца пеша олуш метте кхаьчча, хӀара юго-запад ю Нохчийчоьнан ламанца. Вуно доккха тайпа ду вай пешхой олуш, уьш кхузара ахьабевлла, ахьабиссина иштта лагӀенца цхьацца тарбелла Ӏаш бу уьш. ТӀаккха хӀара чӀогӀа йоккха шахьар хилла а ю, йоккха меттиг хилла ю. Сулайманов Ахьмада ша бинчу балхаш тӀехь язъеш кхузахь 20 гӀала а, масех бӀов хилла. Секкалш вуно дуккха а йоккха меттиг хилла хӀара. ХӀинца Дала мукъалахь кхузахь бан безаш болу талламаш а беш. ХӀара кхузахь как нововыявленный хӀара памятникаш вай реестр памятников республики юкъа а йохуьйтуш, иштта кепара белхаш бийр бу кхузахь Дала мукъалахь. Кхачар ца хуьлура, аьтту бацара, тӀеман хьелаш дара, некъ бацара. Тахана шадерг и дӀанисделла Дала мукъалахь. ХӀинцачул тӀаьхьа хӀара пеша дӀа талламаш бийр бу кхузахь. Иштта аса агӀо дӀа Семал тӀал дехьа Мулкъой мохк бу. Цу дехьа юкъарло мо Нашха Сани юькъаш йора. Вуно боккха мохк бу. Ӏе вагӀа луучунна вуно чӀогӀа пайда эца, вуьшта в историческом плане вуно чӀогӀа историческое наследие вай памятникаш йолуш мохк бу хӀара. Адамийн ког баккхаза меттигаш дукха елахь а, тӀом ца кхочуш ца бисина цига. Къаьсттина бӀаьвнаш динчу зено гойту хьакхалгӀа гӀеш хилла латтар. Цхьана заманчохь берийн аьзнаш декна юрт. Дуьне дохош бехканза махкал арабаьхна гӀамрийн аренахь шаьш даьхначу ламасташка сатийса дезна церан. Царех цхьаъ ву Гехчура вахархо Тушаев Ахьдан. Иза вара а, кхиар а пешахь хилла ву. Шен дагадогӀу бохуш дуьйцу цо, шен деда лам чуьра охьаваккха хала хир ву аьлла, шеца кхиъна де эшна бисинчаьрца царна тоьпаш тохар. ДегӀастан чу, нохчийн мехкан, тхан ден да цӀехьан саг хилла. Аса ца хилла, тӀом беш, довзаш, харцлийш саг ца хилла. Аса тхан цӀийнан саг цхьа а, хьо ерзаш ву, верзаш ву аьлла, Ӏедална схьабелхалонца чу а вийна, новкъарло а ца йина. ХӀунда ца йина? Дуьххьара Галанчожан районе Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа тхан ден дас, меллаша кхайкхина шен кхо кӀант чу а веха. Шен пхиъ хьалал, аш мо, кхаа мо пхиъ петта. 27 хьалал бисинарг наха тӀетухур ду, колхоз йилла еза аьлла, колхоз йиллина. И колхоз йиллар бахьана долуш, Ӏедало лара а лоруш, Ӏедална беза а безаш, бехачу хенахь бехна, тӀаьхьа а виссина, юрт баккхий нах дӀабахалла бац аьлла, тӀаьхьа юрт чу бита а битина гӀазкхаша. ПхьегӀан олахой эвла юкъера мисхьа меттиг. Аца хьалаваьлча, хьо шайца дӀаван веза аьлла цуьнга, ша вогӀург вац. ДӀа. Кхуьнцара накъостий, и 10 зуда, цхьа кӀант, 11, ери 12, цхьа 13 саг расстрелять йина цара цига. Ша къаналле мел листи буса ца хиллалц гӀенашца юха дӀавоьху ша олу цо цига, жимачохь яьккхинчу мерза хене, лулахойн аьзнашка, тӀулгийн хӀусамашка. 90 шарна герга волчу Ахьдана хало ду дагалецамашка вийла. Цуьнан къаналле хан Гихчохь яханехь а, са пешара лаьмнийн баххаш тӀехула хьийза. Пешашол и Цомхелерхьа Олкун хьакхаччалц дӀайоьду меттигий, оцу юкъе пешашол вахе а паргӀато йолуш йоккха меттиг яц, цхьана а меттиг. Адамо даа кхоьллина долу хӀума дуй, аз летта дӀа а дийша хьалха хилча долу хӀума, массо а хӀума хуьлуш меттиг ю. Хьалха марсан долу тӀехдолуш лаьтта марса пешар охьадовлуш ду. Оцу марсан хьалаводачу хенахь эр вагӀор, охьавогӀуш хенахь этта вагӀор ерриг хьуьн ю. Оцу хьуьн юкъе адамаш даа а дууш, пайда эцаш долуш, 11 дууш долу рицкъ эцаш хӀума ю-кх. Суна дагайогӀуш. ТӀаккха дӀадийнарг хилча меттиг яра, помидор хилур, наьрс хилур, хьажкӀий хилур, картол хилур, хох хилур, сорсакх хилур. Ваха Ӏе дика меттиг ма яра, тахана да, ваха лела ницкъ бала, могуш йийла яла. И меттигаш гӀенах гой хьуна? ГӀенах? Гора меттигаш. Дера го. Массо а нах даьхни лелош. Вовшахкхетта, иштта лелла, цара лелийна хӀуманна дуьхьал тийса. Делла тийса пайда буй, цхьаьна юха. Цхьа хӀума юкъе ма иккхахь, сама эккхахь. Кхузара акхарой лаьмнийн тӀум хьалаюьзуш ю. Гонахь мел болчу мехкашкара вайна схьаяьхкиний те уьш аллал оццул дукха ю. ХӀоразза а санна декъаш вай лаьмнашка хьалабахчий царна черчий го лонаш, сайнаш. Цкъачунна вайна Ӏен хан ю, уьш гойла дац, цхьа ирсан декъашхо вацахь. Акха москалаш, мошанаш, берзалой, чагӀалкхаш адамех кхийра а ца кхоьруш ю олу, уьш кхоьрур яра царна толлуш делахьара. Ткъа кхузарчу хин чам вай бийца доьлча и хуур дац, цкъа мала а мелла а цо кийра ца шелбийча. ХӀокху лаьмна чуьра хьадолуш долу беркат, Делахь, ма хала меттиг ю иза. ХӀун пайда оьцур бу те цу лаьмнашкара аьлча, хӀара Ӏаламат доккха пайда болуш меттиг ю хӀара. ХӀун пайда бу хьуна аьлча, кхузара хи ахь эца а эцна лаборатори даьхьча, цаьрга анализ ца яккхуш, оццул вкусовые качестваш, все параметраш чӀогӀа лакхара йолуш хи ду, и хиш ду вайна охьаоьхуш дерш. Вай хӀинца долуш долу меттиг чӀармхара гих хьадолу меттиг ю, хӀийлхара гих хьадолу, эццара хьайбхара хьадолуш долу, и хӀокху гӀовшах а кхетий, хӀокхунах гих хуьлу. Дехьа пешхой дукъал дехьа марта хьадолу. Жимма лаха хьо бӀонах хилла тӀо болчу охьаваьлча, роьшна хьадолу. Иштта хӀара мел долу хиш хьадуьйлуш йолу хаза меттигаш ю хӀорш. И хиш вай тахана гӀунаш йолуш, цӀахь хьаоьцуш дерш, вай ярташкахула охьаоьхуш долу хиш, и хиш ду. ТӀаккха вай Калмыкера а, кхечанхьара а даьхни кхуьйлу-кх цхьа, масала, вай дохка а лело. Кхузахь даьхни лело, иза пайда а бу кхузахь. Ӏера вахара, кхузахь бехаш болу нах дукха бехаш хилла, мел хала уьш бехаш хиллехь а, атта бехаш хилла уьш, вайна хала беха аьлла хетарх. Телефонаш ца хиллехь а, машенаш ца хиллехь а, церан хаза шайн даъал даьхни а хилла, кхидерг а хилла, ца хилча, оцу тайпана хаза гӀишлош еш. Хала, тахана а вайга ялон йоцуш йолу гӀишлош еш. Тахана вай кхетам тӀе а ца кхуьуш йолу гӀишлош еш. Тахана вай хьажа тӀе а ца далуш долу гӀишлош еш. Ӏийна-кх и вай дай. Историн кӀоргене вай кхийда доьлчий, Нашха цӀе йолчу стеган ялх кӀант хилла олуш ду. Уьш цхьа хан-зама мел ели, охьахевшина гонахь охьа кӀотарш а кхуьуш. КхидӀа а даьржина, и адам охьанехье евзаш толлуш. Ирзо доккхий керла кӀотарш а кхуьуш. Ткъа церан пхьоьхана кхеташо лаьттина меттиг моцӀар ю олу. Цигахь Ӏалашбина бара олу Нашхара схьадевлла 63 тайпана цӀераш тӀеязбина болу яй. Нашха ша долу нохчийн тайпа а, тукхам а схьадаьлла меттиг ларош ю, и бехказа дац. Даккхийчу тайпана цӀерашца кӀотарш а, ярташ а ю Нашхийчохь Ӏохкуш. Йоккха сехьа Нашхахь ялх юрт ю. МоцӀархи, Хьайбахи, Хьижикхи, ТӀийсти, ЧӀармахи, ХӀийлахи, иштта. ХӀинца и тахана вай Ӏилманча, вай баккхийчу наха билгалдаьккхина лаьтта дора, исторический прародина хилла аьлла. И дукхах долу тайпанаш кхузара дӀаихна аьлла. ТӀаккха Ӏилманча, баккхийчу наха хьадуьйцуш дерг 63 тайпа ду кху Нашхара дӀадаьлла бу, арадаьлла бохург. ХӀара меттиг гатдуш цхьана заманчохь иштта дӀасабуьйлуш Ӏахийшина бу и нах. ТӀаккха дӀаихча йоккха кху меттигца йолу шайн зӀенаш хеташ ца хилла церан. И догӀу хӀинца вай тахана нохчийн мохк олуш хилла и меттиг, кхузара дӀа а бахана и тайпанаш кхолладелла, и нах цигахь Ӏахийшинчул тӀаьхьа дикка еха хан яьллалц цу меттигах Нашха мохк олуш хилла аьлла ду цара. Мациев бохуш волу хилла волу Ӏилманчо, кхечара иштта вай баккхийчу наха дийцарехь иштта цу тӀе догӀу. Сехьа Нашха ялх юртий, дехьа Нашха олуш ю, дукъал ломал дехьарниг дехьа Нашха олуш ю. Цу дехьа 13 кӀотар хилла, 19 кӀотар хилла кху Нашха чу йогӀуш. ТӀаккха 1939 года йина перепись населения тӀаьххьара хилла вай цӀера дала. Цу перепись населения царна вай хьойша, 1000, 2000 сов адам хилла кху Нашха чохь дехаш. Тахана Нашха чу массо а юьрта некъ бу, Нашха бигина цхьа галанчӀижа дегӀа баьккхина вай. ХӀинца хӀара ламанан Нохчийчоь шайга аьлча санна, аса некъа царна иштта цхьа некъа шек дохуш и опоясать йолуш йолу вай. ХӀинца и Аьккхий, Маьржий, иштта ши меттиг, ши-кхо меттиг санна вай ялхарий. ТӀаккха кхузара хӀинца Дала мукъалахь юха шарахь Ӏалашо ма ю хьуна аьлча, и некъ Никара ТӀеричу дегӀа баккха дагахь ду иштта. Кху тӀедогӀуш некъаш ца хиларе терра, хӀара вай юго-запад Чечне эр ду-кх вай хӀинца хӀара ламанан Нохчийчоь, хӀара Галанчожский районан территори. Талламаш база йисина яра, талламаш историческом плане бохург ду со. Кхунахь хӀинца вай реестр памятников республики юкъахь 630 сов аьккхаш юй хууш, зафиксированный памятник ю, историческое наследие. ТӀаккха кхузахь талламаш бича вай уьш 1000 сов ю. ХӀорш экспедици массаза йоьду, 50, 30 керла нововыявленный памятникаш кареш иштта лаьтташ мохк бу хӀара. Уггар хьалха кху юьртан дозалла хилла юхаметтахӀоьттинарг маьждиг ду. Цуьнан терахь 115 шо ду олуш ду. Шена чу шортта чутарлойла а долуш, охьарчу маьждигах терра ламаз оьцийла и дойла а дӀатарйина ю кхузахь. Ши бутт хан бен яц и схьадиллина а. Вайна хӀинца букъ тӀехьа вайна гуш долу хӀара маьждиг, вай паччахь Рамзана аьхка кхуза ван а веана, массо а метте чекхволуш, бӀаьрг тухуш, иштта Нашха Ӏомий, галанчожий а воьдуш, массанхьа чекхваьлла хьаьжча, охьавогӀуш, иштта массо а меттигаш, хӀара хӀун меттиг ю, хӀара хӀун меттиг ю бохуш хоттуш. ХӀара Нашха МоцӀарх центр ю, тӀаккха кхузахь хӀинца вайна гуш долу хӀара маьждиг доьхна дара хӀара. ТӀаккха кхузахь рузбан маьждиг, хӀо Нашхахь волу нах кхуза хьабогӀу, кхузахь КӀотаршкахь болу нах гуллой цара кхузахь рузба деш. Иштта хилла аьлча, Хизарс иштта долуш долу хьал а шена хууш барамехь объяснить дича, Рамзанса, вай паччахьо, уггар хьалха кхузахь хӀара маьждиг хаза дика тадай ша ма-хиллара дӀахӀотто деза, хӀунда аьлча маьждиг ца хилча, уггар бусалбанийн уггар коьрта бух цу тӀехь долуш ду, маьждиг таде, некъаш чекхдаха, кхин а гӀишлош таеш, иштта и хӀума де аьлла, цуьнан омра царна дина маьждиг ду. ХӀара хьадоьлхучу хенахь хӀокху чохь 200 сов саг рузба дира оха, вайна ма-гарра хӀинца хаза дика тадийна ду иза, 300 саг герга чу вуьйш маьждиг ду хӀара, дийнахь, хӀора дийнахь айса хӀинца вайна гуш ю охьайолуш ю машинаш, дийнахь, буса адам лелаш нахана чӀогӀа нехан догӀна бӀаьргаш хьабиллина хӀокху метте. ХӀунда биллина аьлча, паччахь берт ду хӀара, Дала Ӏалаш войла, Дела реза хуьлда цунна, и кхуза вар бахьана долуш, ша волу стаг цкъа а Нашха мичахь ю, хӀун ю ца хууш болу нах хьаоьхуш. Дуккха а догӀна адам латта лаьтташ меттиг ю хӀара, тӀаккха кхуза веанчунна уггар коьртаниг хӀун ду бусалба стагана, цо шена лохуш ерг ламаз дан меттиг ю-кх. Ламаз мичахь дийр ду те аьлча, хӀинца цхьанна гӀайгӀа сагатта ца дезаш, хаза деши санна цӀена чу гузбиллина, вайн юьртахь санна доккха маьждиг ду, хьадолуш шовда ду хьалха мала. ТӀаккха хаза бӀаьрг ду, хаза Ӏалам ду, хаза мохк бу, Дала мукъ лахь хӀара кхин а талур бу, денлур бу. ТӀаккха паччахь кхуза кхин цкъа вагӀахь, кхин а чӀогӀа дика тар бу, Дала мукъ лахь и вогӀур ву аьлла, вай дог тешна а ду. Хууш ма-хиллара, нохчийн йозанца дӀаяздина истори йоцуш ю. Иза хиллехь а, тахана Ӏалашйина яц. Цундела меттигерчу историкаша а, археологаша а талламаш дӀабахьаран гӀуллакх дӀадолийна ду Нохчийчохь. Цара кхайкхам бо къоман бухе кховда аьтто луш долу хӀумаш шайгахь хьул а ца деш, нахала даккхахьара аша аьлла. Дуьххьара хӀокху махка Нашха со 1088-чу шарахь веана. И дара со студент волу хан ю иза, четвёртый курсехь. Оцу хенахь галанчожа боккхуш болу некъ боккхуш бен бацара. Аха некъ гӀаш бира, аха некъ машенаш бира. Цул тӀаьхьа дукха лела со ю вай, хӀара тӀемаш болуш хенахь ца вогӀуш цхьана юкъахь сецира. ХӀара меттигаш хӀинца тхан балха тӀера, музей-заповедник олуш Аргунский, хӀара меттигаш талла дезаш ю тхан. Массо а бӀов, массо а мархаш, массо а гӀала юстуш, массо а гӀала юстуш, сурт доккхуш, царна учётный карточка хӀиттош, и болх беш дара тӀаккха, Ӏалам лардаран болх бу оха беш. Ю тахана вайца баьхкина студенташ бу, географи факультетера, туризм специальность. Уьш а бала бу оха хаза, хӀунда аьлча туризм специальность йоккхуш волу жима стаг ша вогӀун хьажа везаш ву. Ахь уьттаза, пхуьйттаза бӀаьржа дийцархий, цкъа гархий, йоккха разница ю церан, цундела цкъа ган дезаш ду меттиг, меттигаш йовза езаш ю. Вай махкахь санна, вай нохчийн къам санна, лаьмнашца бух болуш къам хир дуй те, оццул чӀогӀа лаьмнийн бух бу вай. Вай районаш, масийтта район, ялх-ворхӀ район лаьмнийн район ю вай. ТӀаккха кхузахь массо а тайпа хьадаьлла, Нашхара хьадаьлла ду мел долу тайпа, нохчийн тайпа. Кхузахь дӀахьаьжча мичча меттехь, ЧӀармхахь, ХӀийлахахь, МоцӀархахь, ТӀистахь, Хьижикахь нохчийн тайпаш хьадевлла, ЦӀонточун гӀала, Кхечун гӀала, Дишни гӀала, меттигаш ю. Нашхара меттигаш толлуш болх бу болийна Оьрсийн географически юкъаралло. И проект вайн махкахь туризм кхиоран декъахь республикански программин юкъайогӀуш ю. Дукха меттигаш ю Нохчийчохь туристашна самукъане хир йолуш. Ӏилманчаша а, мохкбезархоша а, ламанна герга баха луурш а вайна и некъаш доссуш лелаш бу, Нохчийчоьнан хазалла толлуш. Кхуза балийначу студентийн а бу кханенан аьлла Ӏалашбина дика лаамаш, Нашха а, кхийолу ламанан меттигаш а вай хьешашна дӀайовзийтар. Туризмехь доьшуш хиларе терра тхайн даймахкаш дика бовза безаш бу тхуна, бовза лаа лаьа тхуна. ТӀаккха иштта экскурси дӀасса а дуьгу тхо сих-сиха, кхул хьалха шуьйта а дигина тхо. Тахана кхуза дахкалийна иштта хьадаьхкина а ду тхо, ЧӀогӀа хаза меттигаш ю вай, дай баьхна латта а ду вайн, меттигаш йовза езаш ю вайна. ТӀаккха хьеший тӀебаьхкича а царна гайтам хила деза вай. ТӀейогӀучу ханна, сан лаам, иштта тӀебогӀуш нахана иштта дуьненахь а вай мохк хаза хилар, вай мохк вайн безаш хилар, и царна и гайта, тӀаккха вай ларбеш лелор бу, лелош бу, Дала мукъалахь. Ӏаьржа ойла йолчу наха вайн истори а, я кхидолу хӀума а новкъа доцуш ахкарш дина карадо, халахетарг и ду. Цундела махкахь наггахь бен дисина хир дац делланза маьлхан каш, ахказа шира гӀала а. Иштта оцу юкъана хууш, ца хууш бахархоша даккхий зенаш до историн маьӀна долчу ладамечу меттигашкахь. Ша цӀена меттиг ю хӀара. Экологица доьзна хилчи цӀена меттиг ю. Кхин хӀума ца хилчи, хӀо тӀемаш болу заман чохь хӀара ша латтанаш садеана латтанаш ду. Иштта ша чӀогӀа хьолехь бецаш йолуш меттиг ю хӀара. 22, 28 оле даладо Ӏилманча оцу белхан беца кеп йолуш тхуна цхьана метр чохь. Ну, цул совнагӀа хӀокхеран пайда эцна боцуш, хӀара латта чӀогӀа садеана латта а ду. Кхузахь дийца хӀума долуш, цхьаболу нехан ладоьгӀча дуккха хӀума карла а долу, кхета а кхета хьо, дозалла а хуьлу хьан даг чохь. Цхьана хенахь къоман кхерамазалла а хилла дӀахӀоьттина лаьттина лаьмнаш. Тахана дастделла го, акхарой бен ламан тийналла йохо адам а ца хаало. Йовзаза а, талланза а дукха меттигаш ю Нохчийчохь. Маршрут хаза хиларе хьаьжжина экспедицин болх кхиамца чекхбаьлла ала мегар долуш. Галанчожан район уггаре а таллаза йолчарех цхьаъ ю. Кхузахь бан безаш дукха талламан болх бу. Таханлерчу дийнахь вайн махкахь шортта схьаэца Ӏилма ду историкашна а, археологашна а. Йовзаза Нохчийчоь цӀе йолчу экспедици цхьана махкахь йоьрзур йолуш яц. Ӏалашонехь ду республикан дозанал арахьа а къоман лараш лохуш, белхаш дӀабахьа. Иштта шаьш бечу балхан жамӀаш хаамийн гӀирсашкахь а, зорбанехь а арабаха а. Тахана оцу балхана хадабан мах бац, иза вайн истори ю. Вай ваьш иза ца таллахь, арара бахка а баьхкина дийр доцуш. Кхечу республикашка хьаьжча, оцу тегӀан тӀехь вай жимма а тӀаьхьадисна, амма и кхачам бацарш вай дӀадоккхур ду Дала мукъалахь. Таханлера де чаккхенга дерза доьлла тхан, Ӏанен де доцу ду ламанца хӀета а. Безаман аьлла тӀаьххьара сурт даккхарца дай чӀагӀдеш нигат дира оха бӀаьстенца, ламаз деллачу зезагца юхадахкар. Ма яра йолу Нашхан хазалла тхайна а гур, юха и шуна дӀа а гойтур аьлла. Уьш баьржира, дайкхерш тесна гена да.